Kon e juega bai? Hopi bon! Hopi bon! Boso a keda kampion? Boso ta kontento ku esei, ku e resultado? Nos ta tin e prome dia di e finalesnan pa ku e parti di B meisjes. Kaminda unda nos ta tin ekipo di Skol Básiko Washington ta titula kampion i asina ya nan ta sea nan prome trofeo pa ku e finalesnan di Weganan Eskolar 2025, 2026. Awe ta e prome dia, nos tin dos siman di puru finalnan so, den tantu den volleyball, futbol, kickball i tambe wimente. I pa clausura otro siman djabièrnè nos tin e kids atlet pa e kleuternan. Pues den tantu e kategorianan di kleuteronderwijs, basisonderwijs i voortgezet onderwijs ta kompetiendo pa e gran finalnan den diferente disiplinanan manera mi a menshoná. I ke men kada dia nos ta bai tin un kampion i asina top tresnan ku lo clausura e parti di weganan eskolar 2025, 2026. Nos ta invita full Aruba pa asina bin apoya e muchanan, bin apoya nan skolnan. Tur atardi di dos ora i mei pa mas o menos sinku or, sinku ora i mei, na tanto na Centro Libertador Betico Croes, nos tambe tin na Stadion Prospero Guillermo Trinidad i tambe na Johan Denzel Dumfries Cruyff Court. Pues tur dia nos tin e finalesnan ta tuma lugar. Dus abo na kas, abo ku ta skucha nos, abo ku ta wak nos, bo ta keda kordialmente invitá pa bin apoyá e muchanan i asina duna nan nan apoyo bon meresí.